Hastiwa tabuk jesuk chongmari sampai faidek asukno thungrung boya tungflawi tongo salbrum krungse krungse thayo thungrung tungflama nokjagui tongo abahina tabuk thungrungni boya tungflajak Moslispur constituency bai khobjak Nowabadi amsayo Kokshir jamang kasaka BJP samung sitra tanai rok honni jorabo ongkhormanya hiri raida khajak tongphano raidano subai jowak nungui ongkhoro bajirok sogui tongo asuk simia honni jorabo tifra mothni lamao kaijak bana rok bojoto fuisawi khitarjakma Patimoti tifra mothni adong rok patimong thayo thagai koktoma thring buskango saka boi khitarui chungbo boi khitarke chungbo khitari mano boi ir be khitarke pathor be jawabri mano obahakino ragdama rikha patimni koktoma mankhino thangai soika naimu thangrokbo Oro sing observer ni buskango no uskango 20 tariko kaimani flag tifra mothni obong kha jagang kan Nowabadi bazar oro sing observer ni buskan kaimani abo tamong khamia BJP ni Susanto Chaudhary kali somning meeting kaimani Ata sarata ni dorano flag ro khiklai deba kya amag sing PSO bo januka tai observer mo januka faitong observer yabun tui singlayo bor khita tai sing khitari mano be boro id ba khita ka sing pathor bai jawab mano sing bo asaka krak jak abun bagi singlayo o flag ro ta sati sarna bagai koitar khiklai jakna 30 ta moto khitar kalam ka chini para porjonto thangi khitari ke boro miya baji ro phatiri tong yor sing bo bujika kali mota jingna hnai ahai abo meeting paithina se yang phale jabro meeting pai yang muskuding ba tam bar bong na proshashan miya SDM je samani je kun patini 10 jorang ke kep tongmaya ahai pano skuding khane ka sin ke jora sirli boro ka dili siri jonga bopti system abo rule bopti ke jin election commission rule khakya BJP ni ke sardin se skuding khaimana ja abunu singnayo bongni bo batil ma khanyai singsema khaya ka bong ke bopti ke abo system kari jaga bo Na procession role tam hoi sero hone rono je meeting procession meeting saka 10 ta ni jora angka je manjang nai je kuno patini abo romjang nai jat ke bo phana neta phon tongmai aro 10 ta tang phane eras nai hinsau inga bong ke eras bunja gi ko for sal tili swag ni burlai tu abno sungnai bong hai sumu khaimano jotoni bisagon thui horgana kem na sonje horo ko ora sonje to khaimali bhakai imba tam khai bong ni meeting tongo abo bong simino sung dusarap tong sung BJP no sabrnai tam khai bong ni meeting mia solijak bornai kali sumeng sim siglai phaliyo ho ho kai or baji main phaterika sung bong no sone khai BJP no jaga o jaga kai Nowabadi bazar bong ko kalai bo andar Mojlisur Vidhan Sabha ni andar bo bisi sargere bisi sini kai ob kai Nowabadi no bong ni gram panchayat bro